Tá muid beo. Hallo, bhíonn seo ag le bhrínt scéalta ón ceathrú lá fichiid ní Beltaine rá bhíle sa fichihéan. Agus bhfuil léime muid tíir chuisteach. Céird aice muid mar Cormuid. Céird aice muid mar léireid príomhleathnach. Mar atá léireid, mar atá difriocht idir a gaí a deise an teas. Idir nídig seaca héana agus nídig nócha ús an seo, agus mar a deise sé idir nídig nócha agus nídig fiche agus rábhile sa fiche an seo. Agus muna bheice si bh difriocht fich géiris is léir go bhfuil an Athrú go dó ag tarlú ó híh teasada. Mis tá agad bríoga grána agus statistici. Agus dearhain gur nach an mar se. Tá ráfic te bhile. So, bainnean na pictúí hús le techt mai sin an déirige an sin, agus mar bainnean na pictúí híos le hardú báistí agus a ríis. Is mó báisteach atá titsimins na ceantrach chuig glasa, agus is lótá ag titsimins na ceantrach chuig dearacha, agus muna bheiceann si bh difriocht. Well, caiith se bheith maith na bhíonna chohinniúlagus taisih. So sé an tí Aeráide is teú, agus mar mhór sin an tí Aeráide níos fliise. Agus fearir muna bhfuil dul an móram tá an teocht an seo ordaí has cuimse, agus tá an fliise ordaíthe as cuimse frisin. Caiime po léile go leisciil. Ach sean fágan anam seo. Cín tú gohfuilne Bui de ní rá sin agam. Nuis tá má áiscríomh. Agus is maile mé. Beidir go lúthaí mé níos tíalnaí. So sé tá an tá na sonraí bunlíne nó na sonraí bánlíne áthraithe. Chas san bhíú nua agan normálta mar bhaineann an termar sin le haimsís. So sé bhí ná léirscoilm seo bean nó teocht báisteach frasíocht is dócha nó teagwas aimsire bheith eile termar nua táhair teagwas aimsire agus maile mé. Agus Saitlam sagam féidir a bheith chócínta sin ach déir teideal na léirscoilní seo go dúispéan na léirscoilní conas mar atá an éireid na Stát Aontaithe athraithe de bhór astúcha nó astaíochtaí. Tá mis cínte gur bé astaíocht faoi deara seo go léir ach an bhfuil crothúnas na pictúí sin. Ok, is cosúil go bhfuil gunaí fud na sráide. No, sráide go meisce. Fuil láthir, blian in
Dónmharú, George Floyd, agus sé cosú go bhfuil gCoiriúlacht ag Borradh I gceantar chuí Arabaigh. Agus dá réir sin tá cathachaí ag díolna bhreithnú na teorannachaí fóilíniu a chuir siad an áit bliain ó shin agus na Stáit in rirá marial gúnmharú an iarmhacht sin George Floyd. Osclaíonn an srial mar osclaíonn cuid mhaiscéalt mar seo de picture person de Helen James in Watts tá sin in California nach bhfuil Los Angeles se agus na pólíní ag úsáid rithir cogaí le na meallachí an isteach I dithe drogaí agus sa déad. Okay, Israel. Steach chuid a bheith objechtúil agus mé craint faoi Israel. Agus fair play the New York Times tá si de déanna íireacht a fiú agus baint dlúhaint a bheith an nuachtán le Giúdaigh na Stáit Unithe. Agus chuir síos atá sa scéal seo ar a gcuí ina bhfuil Giúdaigh Israel gíre tun chur cinniúnach immert geantrachaí meascas na carrachaí. So osclaíonn an scéal le picture person tá mar isúmú as lud ní is second chunas áú. Agus chuir síos an gcathair Arabaigh Giúdaigh é seo agus mar tá sé mar tá foréigion an díoscoirliú na gramaisce an scrublaí ag fáil grím ar a gcathair sin ach vector freisin Athrú demografach sa chathair sin na céad a Giúdaigh óga tá son náisiúnachais creidimh ag bugadh isteach sna ceantrachaí Arabacha agus mar aim acu béiniúlacht Giúdaigh an cheantar sin a chorchan cín. Trí sin na Arabaigh a scúpla amach. Bhéalarúis nó an Bhéalarúis. Nis ceart san den leid seo. Roman Protasevich. Irisio sé a bhí Eitleán ag taistil ón Athén go Vilnius in Lithuania. Agus is irisio as an Bhéalarúis Roman Protasevich. Agus cí go raibh an eitilt seo iris ón Bhéalarúis atá go láidir sa bhreasúra agus dá réir sin a bhfuil barantas amach ar a chloigin tír sin an fáin nach bhfuil cónair sa tír níos mó. Ach, so, bhí sé gaited ón Athén go Vilnius it's Ryanair agus bhí sé gaited os cín na Bhéalarúise agus
cínte mar bheith mise gur se sáhailte. Thach siar do hála ná déidir cheap scaird chrodara an Hetleán agus dórsál don Hetleán an Etild Athrú agus túrlingt in Minsk in áit Vilnius. Go moghine agus in dhírsach san ceart a fadacha tá effigi na Heorpa a túirt faoi an Bhéalarúis go tréan agus ácáin go géir ag rá nachhuiil an seo ach fuadach stáit. Staharla ná gur súr eile ar an Etid a rá baint lánach agus cosúil leis an bhódach seo agus gníomhraí a chuid an KGB iad. Nuair a bhíochas cínte go raibh an Etid os cían na Bhéalarúise, chuireadh gluoch a níos ar gach pit ag tuairt le fios go raibh buama ar an Hetleán agus go bléascach an Hetleán dá dúirling geoch se in Vilnius. Dá réir sin ní raibh aon dar a ráha ag an pílóta is cosúil an Hetleán a chur ar bhallart slí Athrú is dócha go Minsk áit ar go an créatar. A lehéad, ní raibh aon buama ar an Hetleán agus chológus bhí an Hetleán túirlingtí, bhí sé ar hála náisiúnta na Bhéalarúise agus go an fearbacht seo. Right. Sin. Arkansas, tá muid a reis America agus táthar ag chur féchaint ar thabhachaí na boblachtánaach, thabhachaí an pháirtí poblachtánaí. Táthar á hástaid. Déireann an scéal seo gur ar tharla le blianta fada go raibh Arkansas i dtionadh bun thar acmhainn. Duna níos fearr ná chosúlacht, cinn sort cosúlacht atá ag Arkansas. Ach is cosúil scélín é seo faoi chunas bheannaítear ar Arkansas go politiúil. D'Athraí an stát ó réanlach go poblachtánaach thar ó 10 bliana ach ní léiríneach ar an bhain sé mar sin is cosúil gur go seasan Arkansas do staid an pháirtí poblachtánaí. Scélín bheag faoi sepan an nuíocht seo ach bhainann sé le beirt drifúil, go sin sa fictive sin. A bhfuil anéime choránach chealach acu orthú. Osluíonn sé, mar osluíonn mar scéalta seo go léir le picturín beag, Dana Jones ag chlostáil fuaime droch chuairtha in san árasan, os cíní seabrán na muithraí. Duine cínt agus saothar anála aici. Is céir do chonaigh sé nó risí síos an dorachla ná a hingin caire isidó dhéag
agus gan onáileike. Mis stroke an gréúr. Okay. Lava sa chango. Ní was a gon go volcain sa chango. Céir tá an Aeráide I dteanna tá siad ligins gártha molta ó na híomhlínte son Hamas. Nach deir Israel nach rá baint ag Iran le Hamas. Lisag ní chaimé rud a chéacail seo. Híl mé go rá Hamas. sé a baintach le sunní íteachas. Agus is cínte go bhfuil an Aeráin níos siaí nach bhfuil? Sé. Tá. Náin ó deile. So, chuireadh sé iontas orm donach an Aeráin a tuairt cabhrach do Hamas. Chábhis. Right, Joe Biden tá sé ag dul bheantar leis na cúlachtaí cuachta. Géirí go neireadh siad na beo slí intaise. Le fuinneamh glán. Cad is fuinneamh glán an tríd agus gaí agus gríon is dócha. So sé tá bille wai ag dul tríd go háil. Cosúil ach. No, déan dóid a bharúil. Somí tuisle ón lámh go dtí an béal. Is minic a bóbáil taobh le cúil, said an ceann Tá na déanlaí ag troide do anam nniucháin sna réamh hauchain in na bhórach bhfuil áir. Os tá I món na náin. Well, sin iad na déanlaí in na bhórach. Se go gcónaí am dáin. Ní hamháin leis na páirte eile ach leo féin. Well, tá Kerala san Ind ag úsáid líonra aibre sláinte chun le troid ina an chorónvírus agus is cosúil go bhfuil ag Aeráide. So fair play do chorchaige Kerala. Tá siad ag dul sa bhear na bhil agus ag géirú ar na maidí. Craige bliana bhís agus céir do runne Phil Mickelson bhain sé mórchamórtas PGA. Fair play. Sé an galfare is sinne chun an title sin a bhain sa riamh. Fair play. Daimler sa Jarmáin ní raibh sagal gur dintóidí dheoratha truma iad Daimler freisin. Cin fág go mbeadh. Níl leoraí dá chuid mar sin agam. Ach tá siad sin ag chur a gcuid airgid ar cealla bhreosla. Baineann sin le hydrigéin agus sin an bealach a bhaid siad san ag dul I dtreo astaíochtaí a náid.
Fucking Hanin. Astraochtly gas capitasa. Termidas Nieden Regie eg dans mahanga. Rud Athrú rud Athrú gus a choirí gdíchas cosúil. San áirtúi. This says níl an Bhéalarúis mar hen áirtú agus níl mar roiinte san áirtúi. Agus níl sé sa bhfla gael Bhéalarúis. So, let us agam. Zit er nou lorg sa bhfla rhaid, feici muid. San áirtúi. Agus, no, níl sin nach chud. San áirtúi. Okay. Ma hagan tú gocht, tagan tú a goróin. Ma dat tú a cúdúradí, dat tú a chlúdú. San an léas, bask, agus grasáid. Ma chur an túrad béal faoi, dat tú ag áchar a chean. Fébín, bokkel becheart a ham agus a tagan as dúchar. Ní féidir le mé léamh níos mó. Cailte noch, suilte noch, ruilte noch. Agus corramos. Bokkel a hanin, agus tá sort agam nach. Tá me ag gur channean na gcuimhne. So, sinnéan scéalta nuíochta scupla bokal mar bhar sin dan cheathrú lá fiche de ní bealtainne rábhíle sa fiche héan agus tásúla agam go bhain sibh úsáid éigin as tú agus go maiid a cantaréis sarabhad. Tógaí go bogé slán.